Bore da, a chroeso i'r gwasanaeth. Mae'n neis i weld chi. Wrth gwrs, dwi ddim yn gallu dod i mewn i'r ysgol yn go iawn, ond rydyn ni'n mynd i gael stori o'r Beibl a rydych chi'n mynd i gwrdd â Dylwyn. Bore da, Dylwyn. Bore da, Mr Colman. O, bore da, pawb. Dylwyn ydw i. Dwi'n gwybod ni. Hei, Dylwyn, dwi wedi trefnu i ti fynd i glwb crochenwaith. O, ble chi'n taro pel trwy hwb? Dwi'n hoffi chwarae gemau. Na, dim croce, crochenwaith, pottery, yn y siop crochenwaith rownd y gornel. O, dwi erioed wedi trio crocodeilwaith o blaen. Crochenwaith, nagoed. O, da iawn. Gwles i ddigiddanc yn ffenest y siop mewn siop Cwningen. Dwi'n mynd i wneud hwnna. Gwelais i hwnna. Roedd hi'n edrych yn anodd i wneud. O, anodd? O, dear. Byddai ddim yn gallu wneud dyn. Dwi ddim yn ddigon da. Na, bydd yr athrawes yn dy ddysgu di. I gyd bydd rhaid i ti wneud yw gwrando a dilyn ei chyfarwyddiadau. Na, bydd crochenwaith yn rhy anodd iddi. Ond rwy ti eisiau gwneud e, ond wyt ti? Rwy ti'n hoffi'r pethau yn y ffenest? Ydw, ond byddai ddim yn ddigon da i wneud yr eini. Os na'r athrawes yn gofyn iddi wneud rhywbeth dwi ddim yn gallu wneud. Ti'n gofyn am ei help? Beth os bydd plant eraill yn chwerthin am rhywbeth dwi wedi wneud? Does dim ots beth mae'r plant eraill yn meddwl. Dim gyda chi, ond mae ots gyda ddi. Na, dwi ddim yn meddwl byddai'n mwynhau gwneud cyffyrddiaduraeth. Crochenwaith. Trieni. Wel, ceid i feddwl amdano fe tra fy mod i'n dweud y stori. Dyma Moses. Mae Moses yn arwain pobl Duw, yr Israeliaid. Dyma pobl Duw. Mae llawer a llawer a llawer a llawer ohonyn nhw. Mae Duw wedi addo gwlad bendigedig i'w bobl. A dyma'r bobl yn sefyll ar lan afon Iorddonen. A dyma Moses. Ble mae Moses? Dyma Moses. Yn dewis 12 ohonyn nhw i fynd i mewn i'w wlad fel Sbïwyr i ffeindio mas amdani. Mae Moses yn dweud wrth y Sbïwyr, cyn i ni fynd i mewn i'w wlad, dwi eisiau chi ffeindio mas popeth amdani a'r bobl ynddi. A banta nhw. Wel, roedd y tir yn wych, roedd llawer o bethau yn tyfu ynddo. Roedd llysiau blasus a ffrwythau môr felys. Dyma nhw yn ffeindio grawnwyn môr felys a môr blasus yn tyfu. Waw, medden nhw. Mae hon yn wych. Edrychwch ar y grawnwyn na. Maen nhw'n enfawr. Mae'r tir yn dda. Mae'r bwyd yn dda. Ac mae'r bobl yn fawr. Maen nhw'n fel cewri. A mae llawer ohonyn nhw. Ydy eich problemau chi yn teimlo fel cewri weithiau?
giants. Efallai, bydd rhaid i chi wneud rhywbeth newydd, neu anodd, mynd i glwb newydd, fel dilwyn, gwneud ffrindiau mewn dosbarth newydd. Sut ydych chi'n teimlo? Rhaid i ni fod yn gryf. Rydyn ni angen hyder. Nawr, dwi'n Cristion, rhywun sy'n ffrind i Iesu Crist, ac mae Iesu yn helpu fi a rhoi hyder i fi. Ble ydych chi'n ffeindio hyder, dewrder, cryfder? Os bydd rhywbeth yn digwydd sy'n debyg yn anodd i chi, ydy eich ffrindiau yn eich annog chi? Ydy mam neu dad yn dweud wrthoch chi i beidio bod yn ofnus? Sut allwch chi fod yn gryf? Wel, ar ôl 40 diwrnod yn yr anialwch, dyma'r 12 o'r Sbïwyr yn dod nôl at Moses. 3, 6, 9. Dwi'n mynd i beintio 10 ohonyn nhw nawr. Maen nhw'n cario clwster grawnwyn mor fawr. Mae rhaid i 2 ohonyn nhw gario fe ar bolyn. Waw, mor fawr! Dyna ni. Ac mae Moses yn gofyn, beth am y wlad? Beth sy'n ynddo? Beth mae'n fel? Edrychwch, maen nhw'n dweud. Ar y grawnwyn hyn, mae'r tir yn wych. Ond, medda un arall, mae'r bobl yn fawr iawn. Ac mae 10 o'r Sbïwyr yn cytuno. Mae'n rhy anodd. Bydd y bobl yn lladd ni i gyd. Ddylen ni ddim meddwl am fynd o gwbl. Ond mae 2 o'r Sbïwyr o'r enw Josua a Caleb yn dweud, ydyn, mae'r bobl yn fawr, ond mae'r tir yn dda. A mae Duw wedi addo'r tir i ni. Os bydd Duw gyda ni, bydd e'n helpu ni. Ond doedd y bobl ddim â ddiddordeb mewn tir môr gampus. Doedden nhw ddim eisiau cael rhywbeth da oddi wrth Duw. Roedden nhw'n just cwyno. Fod y bobl ddim eisiau gwrando ar Dduw a trystio yno fe. Mae Duw yn dal i eisiau rhoi'r wlad iddyn nhw. Duw ddim fel Sion Corn, dim ond rhoi pethau da i blant sydd wedi bod yn dda. Mae Duw yn rhoi pethau da i bobl drwg, mwyn helpu ni fod yn dda. Dyna pam anfonodd Duw Iesu fel rodd i'r byd. Ac i bwy bynnag sy'n dweud wrtho fe, mae'n addo bod gyda nhw a gwneud nhw yn hyderus. Dyna'r hyn y mae Duw wedi gwneud i fi. Wel, yn ein stori, bod Duw wedi addo helpu ei bobl a rhoi hyder iddyn nhw, dydyn ni ddim eisiau cael help. Felly, mae Duw yn dweud bydd rhaid iddyn nhw aros am flynyddoedd cyn mynd i'w wlad, yn crwydro rownd a rownd a rownd yn yr anialwch
y desert. Ac ar ôl 40 mlynedd, dyma nhw unwaith eto ar lan yr afon. Ac mae Josua yn dweud wrth y bobl i drystio yn Nuw. Wel, y tro hwn, mae'r bobl yn barod i ddweud ie. Maen nhw'n hyderus. Maen nhw'n barod i gamu mewn i'w wlad a gweld yr hyn mae Duw yn mynd i wneud. Llawer o bethau anhygoel yn nhw. Ond dyna ddechrau stori arall. Mr Colman? Ie? Weithiau, mae pethau'n edrych yn anodd, ond dydyn ni ddim. Nag ydyn, ti'n iawn. Yn y stori, roedd Duw addo helpu ddoddol. Oedd. Just fel fydd athrawes gyda ni yn ein crochenwaith Da iawn. yn helpu ni. Da iawn. Dwi just angen digon o hyder i fynd drwy drws. Wyt. Ti ddim yn gwybod sut bydd hi nes bod ti'n trio. Ond weithiau, mae trio angen hyder. Ie, ac os mae ddod yn hyderus yn anodd, gallwn ni ofyn i Iesu am help. Gallet. Felly te, wyt ti'n fodlon trystio yn athrawes y siop crochenwaith a dysgu sut i wneud pethau cam wrth gam? Ydw, dwi'n meddwl ni. Wyt ti dal eisiau gwneud piggy bank cwningen? Wel, rhywbryd, ond yn gyntaf, dwi eisiau gwneud rhywbeth symlach. Fel beth? Dau beth, crocodeilwaith a crwthanwaith. Anghenddilod crochenwaith. Da iawn, Dilwyn. Dwed hwyl fawr. Hwyl fawr! A hwyl fawr i chi hefyd nes tro nesaf. Hwyl fawr!